Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Алы фарстмӕ дӕр бацӕуын хъӕуы лӕмбынӕгӕй ӕмӕ абон царды цы фӕндаг равзарат, ууыл сомбон фӕсмон хъуамӕ ма фӕкӕнат. Ахӕм ныстуан президент Бибылты Анатоли радта фӕсивӕдӕн. Къуыдаргомы фӕсивӕдон форумы хайадисджыты уазӕг ацы хатт та уыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Уыдон Бибылты Анатолимӕ радтой бирӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ. Фембӕлд ацыд фарста-дзуаппы форматы ӕмӕ уӕ иууыл актуалон фарстатимӕ базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фӕсивӕдон форум «Алани 2002-ӕм» организатор Тыбылты Алан ацы хатт та Къуыдаргоммӕ Начърепайы хъӕумӕ фӕхуыдта президент Бибылты Анатолийы. Форумы хайадисджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгыл сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Уыдис сӕм бирӕ фарстатӕ, кӕцытӕ баст уыдысты куыд нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагимӕ, афтӕ ма цымыдис кодтой, президент царды цы принциптыл хӕст у ӕмӕ йӕм цы фӕндтӕ ис, уыдонимӕ. Президент уал фыццаг рады банысан кодта, форум арӕзт кӕй ӕрцыд рӕсугъд бынаты, ӕрдзы хъӕбысы. Ссӕдз фылдӕр ссӕуӕд нӕ республикӕйы ӕндӕрмӕ ӕндӕр къуымтӕм. Уас уӕ бӕстӕ фылдӕр уызыстут. Президент ӕмӕ форумы хайадисджыты фембӕлд ацыд фарста-дзуаппы форматы ӕмӕ алфыццаг ӕрдзырдта фӕсивӕдӕн сӕ дарддӕры царды ахсджиаг къахдзӕфтӕ куы кӕной, уӕд куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй алы фарстамӕ дӕр бацӕуой лӕмбынӕг ӕмӕ абон царды цы фӕндаг равзарой, ууыл сомбон фӕсмон ма кӕной. Ерын хъуамӕ пълан кӕнат, ерын хъуамӕ хъуыды кӕнат, цӕмӕй уын рӕстӕг уа, цы фӕндаг ӕвзарут, цы фӕндаг ӕвзарут, уымӕ абон уӕхи цӕттӕ кӕнын райдайут. Форумы хайадисджытӕм уыд бирӕ фарстатӕ. Уыдон цымыдис кодта, президентӕн цы бӕллиц ис, уый. Бибылты Анатолий загъта, зӕгъгӕ, йӕ фӕндтӕй сӕ иу, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕной ӕнӕнизӕй, райсой хорз ахуырад ӕмӕ царды равзарой раст фӕндаг, фӕлӕ йӕ бӕллицтӕ ууыл нӕ фесты. Моя самая большая мечта для нашего народа – это объединить две Осетии. Ӕмӕ иумӕ ӕнгомӕй, адджынӕй, рӕсугъдӕй цӕрӕм ӕмӕ размӕ цӕуӕм. Вот это моя. Форумы хайадисджытӕ бацымыдис кодтой паддзахадон программӕ «Безопасный город»-мӕ, кӕцы баст у фӕндӕгтыл ӕдас змӕлдимӕ. Президент ацы фарстӕн дзуапп кодта, зӕгъгӕ, программӕ нӕ иу хайы хӕст ӕрцыд, фӕлӕ хӕстӕй адарддӕр ӕрцӕудзӕн фидӕн азы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ныридӕгӕн хицӕн ӕрцыдысты. Бӕрӕг у, фӕндагмӕ цӕстдарды камерӕтӕ кӕм ӕвӕрд ӕрцӕудзысты, уыцы бынӕттӕ. Форумы хайадисӕг Къӕбысты Диана фарст радта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ, цы у иуыл ахсджиаг ӕмӕ сӕйрагдӕр сывӕллон хъомыл кӕныны хъуыддаджы, стӕй президент йӕхӕдӕг цы принциптыл хӕст у ацы хъуыддаджы. Мы знаем, что у вас дети примерно нашего возраста. На каких принципах вы их воспитываете? Я всегда их ориентировал на то, чтобы они получили знания, получали, чтобы учились хорошо. Без сомнения, я очень хотел, чтобы они приобщались и к работе. Простой физической работе. Конечно, я старался, чтобы они занимались спортом. И они занимались спортом. Нельзя сказать, что они достигли каких-то высот, там, даже на уровне там, Республики Южная Осетия. Но тут у каждого индивидуальный подход. Кто-то занимается спортом, чтобы достичь именно спортивных результатов, серьезно. Кто-то занимается спортом для того, чтобы быть здоровым просто, вести здоровый образ жизни. У вас есть социальные сети и странички. И почему так получилось, то, что Facebook вы ведете регулярно, а Instagram нет? Во-первых, столько времени нет, чтобы сидеть и в Инстаграме, и в Одноклассниках, и в Фейсбуке, там, и еще на других сетях. Такого времени просто физически нет. И, кстати, именно по этой причине у меня и сегодня не получается быть в Фейсбуке, отвечать на вопросы. Чуть-чуть времени не хватает. Форумы хайадисджытӕ сӕ фылдӕр хай сты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ цымыдис кодтой ног ахуыр аз республикӕйы куыд райдаудзӕн, уымӕ. Если у нас сохранится та ситуация с коронавирусом, которая сегодня есть в Южной Осетии, то еще раз говорю, никаких, скажем так, ограничений в учебе не будет. Ацы темӕйыл дзургӕ ма президент банысан кодта, Уӕрӕсемӕ фӕндаджы сыхгӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, ӕмӕ йӕ алчидӕр хъуамӕ бамбара сӕвзӕргӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ. Фарстытӕн сӕ иу хай баст уыдысты арӕзтадон процессимӕ. Форумы хайадисджыты цымыдис кодта фӕндӕгты ӕмӕ ӕндӕр объектты арӕзтад. Цхинвалы находится два моста, которые соединяют две части города друг с другом. И один из мостов находится, ну, не в самом лучшем состоянии. И будет ли проводиться работа Старый над мост. этим мостом? Да, без сомнения. В следующем году строительство моста, старого моста, начнется. Конечно, он сохранит свой исторический вид. Надо делать все для того, чтобы этот мост именно был сделан по тем технологиям, которые сегодня есть, которые позволят этому мосту стоять еще 300-400 лет. Фембӕлд ахаста сахатӕй фылдӕр ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президент бӕстон дзуаппытӕ радта алы фарстӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон мын уыди уемӕ фембӕлын. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ кӕд цы загътон, уыдон иууылдӕр нӕ бахъуыды кодтат, уӕддӕр мӕн фӕндид, ӕмӕ мӕ ныхӕстӕй цыдӕриддӕр фӕзыдтон, уыдонӕй уӕ алчидӕр цыдӕр райса, бахъуыды кӕна ӕмӕ сомбон куы цӕуа йӕ фӕндагыл, уӕд-иу ӕй рымыса. Абон нӕм президент ӕрбацыд ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй ӕрбацыд. Нӕ фарстытыл нын сдзуапп кодта. Раздӕр ӕмбӕлдтон фарст, райстон ын ӕмбӕлон дзуапп. Форумы организатор нӕ коллегӕ Тыбылты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бонты форуммӕ ноджыдӕр ӕрбахондзысты ӕндӕр цымыдисон адӕмы. Уыдон ныхас кӕндзысты фӕсивӕдимӕ алыхуызон темӕтыл, кӕцытӕ сын ахъаз фӕуыдзысты сӕ дарддӕры царды. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Кафыдысты, зарыдысты, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ Дзауы районы сабитӕ дзырдтой хӕрзбон сӕ уарзон сабидонӕн. Рауагъдон изӕр рауад цымыдисон ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта куыд сабитӕн сӕхицӕн, афтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн дӕр. Дзауы районы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Сабийы хӕрзбон загътой сӕ чысыл рауагъдонтӕ. Коронавирусы пандемияйы аххосӕгтӕм гӕсгӕ рауагъдонты мадзал ацы аз фӕфӕстиат ӕмӕ ныр 26 рауагъдонӕн раарфӕ кодта сабидоны сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Маринӕ. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон рауагъдон изӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ рауагъдонтӕ дзырдтой сӕ хъомылгӕнджытӕн. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы номӕй сабитӕн раарфӕ кодта йӕ хӕдивӕг Хъоцыты Мендик. Стӕй сын бахастой стыр бӕрӕгбонон адджинаг ӕмӕ сын сӕ мадзал та срӕсугъд кодтой бӕрӕгбонон хирхӕфсӕн аниматортӕй. Фӕстийӕ баззад рӕвдауӕндоны рӕстӕг. Разӕй та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ӕмӕ ног фӕндаг ахуыры бӕрзӕндтӕм. Мах дӕр нӕ чысыл хуртӕн зӕгъӕм иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй рӕзой ӕмӕ хъомыл кӕной ӕнӕнизӕй ӕмӕ амондджынӕй. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Ленингоры районы уагъдцӕуӕг турниры футболӕй командӕтӕ равдыстой хурцӕттӕдзинад. Уыдон спортуарзджытӕн балӕвар кодтой цымыдисон хъазт. Кӕд ӕмӕ фембӕлд уыд ӕндыгъд, уӕддӕр. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Витали ӕмӕ схорзӕхджын кодта хуыздӕр хъазджыты. Футболисты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн Ленингоры районы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты фыццаг хатт, фӕлӕ сӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ стыр ӕхсызгонимӕ хайад райстой бынӕттон командӕтӕ. Ӕдӕппӕт сӕйраг призыл тох кодтой ӕхсӕз командӕ, кӕцытӕ дих уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Турнир ауагъта районы администрацийы спорты хайад Бестауты Казимиры сӕргълӕудӕй. Мӕнӕн стыр бӕрӕгбон рыввахс кӕны. Мӕ нӕ фӕндыд исты мероприятие саразын. Мӕ мах куыд спорты хайады кусджытӕ, афтӕ сарӕзтам турнир Ленингор район футболӕй. Фӕхуыдтам алкӕйдӕр структурӕты, нӕхи районы Цъинагар, Ленингорӕн йӕхи поселок. Уырыссӕгты фӕхуыдтам. Хъыгагӕн, пограничниктӕ рӕстӕгыл командӕ не сӕвӕрдтой. Фӕлӕ четвертый база омысты мӕнӕ как разделен за третье место цы нихъаст МЧС-имӕ. Хъуыды нӕм фӕзынди руя традиционно саразӕм мӕ алаз дӕр уа. Уыди нӕм турниртӕ, фӕлӕ нӕм ко дню признания нӕ уыди нырма. Мӕнӕ фӕнды мӕ ӕрвылазон саразӕм. Тынг хорз командӕтӕ ӕртымбыл сты. Алчидӕр сӕ хъазы кӕронмӕ, алчидӕр сӕ хъазы желаниимӕ. Мӕ сын стыр бузныг рӕстӕгӕй ӕнхъӕлцӕн уыдтӕн. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ дӕлкъорды фыццаг бынӕттӕ ӕрцахсӕг командӕтӕ ахызтысты финалмӕ. Дыккӕгтӕ чи систы, уыдон та тох кодтой ӕртыккаг бынатыл. Фыццаг уӕлхъазӕн фӕзмӕ рахызтысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕтӕ, кӕцытӕ бӕрӕг кодтой, бронзӕйон хорзӕхтӕ кӕй фӕуыдзысты, уый. Цӕттӕдӕр разындысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады футболисттӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз сты авд дыууӕйы хыгъдӕй. Дарддӕр спортивон фӕзуатмӕ ӕрбацӕуӕг спортуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст финалон хъазт. Сӕ дӕлкъордты иуыл цӕттӕдӕр разындысты ӕмӕ сӕйраг хъазтмӕ рахызтысты. Рахызтысты Ленингоры районы мидхъуыддӕгты управлени ӕмӕ Цъинагары командӕтӕ. Уыдон ма раздӕр фембӕлдысты ивгъуыд аз финалы ӕндӕр районон турниры. Уӕд фӕуӕлахиз сты цъинагайрӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, районы мидхъуыддӕгты управленийы командӕ хъавыд реванш райсынмӕ. Хъазты размӕ дӕр футболисттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыд, фембӕлд ӕндыгъд кӕй рауайдзӕн, уый. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр футболисттӕ архайдтой ӕппӕт тыхтӕй. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр зын уыд комбинацион хъазт кӕнӕн. Хыгъд байгом кӕнынӕн хорз уавӕр уыд милицийы минӕвӕрттӕн, фӕлӕ сӕ хъазӕг 11 метрон цӕф сыххӕст кодта ӕвзӕр. Уымӕй дыууӕ минуты фӕстӕдӕр цъинагайрӕгтӕн бантыст пурти бакъуырын. Тынг хорз ахъазыд Бестауты Давид, кӕцы фӕсайдта ныхмӕлӕг командӕйы хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ пурти арвыста кулдуаргӕсы цурты комкоммӕдӕр хызмӕ. Мидхъуыддӕгты управленийы хъазджытӕ фӕактивондӕр кодтой сӕ атакӕтӕ ӕмӕ сын дыууынӕм минутыл бантыст хыгъд сӕмхуызон кӕнын. Иварон цӕфӕй расгуыхт Цуциты Александр. Хъазты дыккаг ӕмбисы райдианы та тӕрхонгӕнӕг 11 метрон цӕф снысан кодта цъинагайрӕгты кулдуӕрттӕм. Ныр уый хорз сыххӕст кодта Джиоты Александр. Фембӕлды кӕронмӕ хыгъд нал фӕивта ӕмӕ афтӕмӕй дыууӕ иу хыгъдӕй фӕуӕлахиз Ленингоры районы мидхъуыддӕгты управленийы командӕ. Готовились, ну, недолго. Времени у нас много не было. Два раза в неделю здесь занимались футболом, играли между собой. И сейчас было легче. Соперник играл очень хорошо. Игра была очень интересная. У нас как бы с ним, с Цъинагарским коллективом, был реванш в прошлом году. Они нас в финале выиграли. Мы заняли тогда второе место. И в этом году у нас получился реванш. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Витали ӕмӕ схорзӕхджын кодта уӕлахизуӕвӕг ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕ. Данный чемпионат носит характер, такой характер, что придать массовость футбола в населению, чтобы молодежь побольше начала интересоваться спортом, здоровым образом жизни. Команды показывают себя с хорошей стороны, потому что чувствуется, что кто-то когда-то играл во дворе там или в своих ведомствах. Ну, есть среди них тоже люди, которые профессионально занимались футболом. Чемпионат также преследует эти цели, чтобы выявить лучшие из лучших, чтобы уже выступать на республиканском уровне в сборной команде Ленингорского района. И также хотим подготовиться к турниру на Кубок Президента, который проходит в республиканском масштабе ежегодно в октябре, который проводится. Ну и думаю, к тому времени уже будет сыгранность между командой Ленингорского района сборной. Бӕрӕг ма рцыдысты турниры хуыздӕр хъазджытӕ. Хорзӕхтӕ райстой хуыздӕр бомбардир Бестауты Давид, хъахъхъӕнӕг Зӕгъойты Алим, кулдуаргӕс Джиоты Александр ӕмӕ турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд Хацырты Георги. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ноджы ма иу турнир шашкӕтӕй уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ерыстӕ организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы боны цытӕн ма ноджы иу турнир та уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы. Уым сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой шашкӕтӕй. Хайад сӕ райстой цыппар командӕ. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕйы дӕр уыд фӕйнӕ цыппар хъазӕджы, дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Тынг зӕрдӕмӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ молодежь ӕрмӕстдӕр Цхинвалский районы нӕ, фӕлӕ нӕ Ирыстоны молодежь спортырдӕм здӕхтой. Мӕ мын цы фадатимӕ мын цы бони, уый уӕлдӕр тох кӕнын, цӕмӕй нӕ молодежь спортмӕ спортӕй заниматься кӕнон. Мӕнӕ мӕ мадтел цӕмӕ фӕндыр бухатын бодохӕн хъуыддӕгтӕй Туриты Тенгиз алы хатт дӕр фарсмӕ балӕууын, алы хатт дӕр ын и хъуыддаг саразын. Фарос сарӕзтам ноджы нахӕмедмӕ, нӕ республикӕйы сарӕзтам, фӕхуыдтам республикӕйы алы районы дӕр, мӕн турнир уыди шашкӕйӕн. Ачи дӕр мӕ фӕнды стыр хъуыдылӕй саразын, уже сентябры фӕдтил, октябры начало тудзени. Но мы нужно повторять кӕнын ме дзурын. Тынг зӕрдӕмӕ фӕнды, цӕмӕй ӕххуыс кӕнон молодежи сӕ фарсмӕ лӕууын, мӕ спортӕй заниматься кӕной. Алы хъуыддаг дӕр сараздзӕн, любой хъуыддаг дӕр ныууадзтӕ, фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ тынг кус кӕсӕм, мӕн кусдзыстӕм дарддӕр дӕр. Ерысты хайадисджытӕ ма раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны шашкӕты федерацийы президент Лолоты Борис. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерыстӕ организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Фӕнды мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ бонӕй-бонмӕ, мӕйӕ-мӕймӕ нӕ спортсменты цӕттӕдзинад кӕй рӕзы, уый. Ӕз куыд шашкӕты федерацийы президент, афтӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнон, цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ сӕ бацӕттӕ кодтой, цыдӕриддӕр. Сӕм сӕ къух адаргъ кодтой ӕмӕ сын баххуыс кодтой абоны турнирмӕ. Турнир ацыди тынг хорз ӕмвӕзадыл, иунӕг конфликтон ситуаци дӕр дзы нӕ уыди. Сывӕллӕттӕ нозмӕ куы загътон, афтӕмӕй бонӕй-бон рӕзы сӕ дӕсныйад ӕмӕ цин кӕнӕм иуылдӕр ацы стыр бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕвзонг спортсменты архайдӕй райгондӕй баззад районы шашкӕтӕй иуыл хуыздӕр хъазджытӕй сӕ иу Джиоты Павел. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй се хсӕн ис ахӕм спортсментӕ, кӕцытӕн сӕ бон у хистӕр кары хсӕн ерысты дӕр хайад райсын. Ӕмӕ фӕсивӕдмӕ кӕсын, болельщиктӕм аскъуыдтой ӕмӕ сӕ фӕразӕг дӕн. Ӕмӕ сӕм кӕсынмӕ дзӕбӕх архайынц. Науӕд сӕ асмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх сты. Адонӕй гӕнӕн абон дӕр стыртимӕ хъазын. Раджы чидӕртӕ хъазитӕ стыртимӕ. Нормально они играют, тынг дзӕбӕх сты. Шашкӕ на комбинация, гӕнӕн ме дзӕбӕх архайынц. Уже хъуыды кӕнынц. Дыууӕртӕ худы уже хъуыды кӕнай, раздӕр, уже хорошо. Командӕтӕ иуылдӕр уыдысты иу къорды ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты фӕйнӕ иу хатты. Фӕстаг 10 азы ӕрвылхатт дӕр фыццаг бынаты рамбылдта Дменисы командӕ, фӕлӕ ныр цӕттӕ дӕр разындысты Зары хъӕуы минӕвӕрттӕ. Сӕ командӕ ӕрӕмбырд кодта иууыл фылдӕр очкотӕ ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккагыл ацыдысты дменисӕгтӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та фӕцис Къостайы хъӕуы минӕвӕрттӕ. Осы ерыстӕ озамалостар. Ма ӕрсӕмбӕлынц алкӕцы хъӕуы дӕр хайадисджытӕ. Мӕ зӕрдӕ сӕ тынг райы, уӕлдайдӕр абон. Уымӕн ма иуӕй улӕфты бон каникултӕ сты, афтӕмӕй ӕрцыдысты цыппар командӕ. Сӕхи вдисынц тынг рӕсугъд, тынг хорз сӕ хъазт. Уӕлдайдӕр сӕ сӕрӕн бирӕтӕ нӕ Судесийы коллегийӕн тынг хорз уӕзын ерыстӕ ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды Вахтанг Борисовичӕн, уый фӕрцы уӕзӕнон ерыстӕ алхатт дӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ призтӕй. Хуриты Батрадз, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 23 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон иу ӕхсӕвы 12 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 11 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.